Элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг дӀаваллар дӀадаьккхина. Стаг Элчан суннатаца дӀавуллуш вац. Стаг дийцча вай хьалха дийцина, делахь а вай дийцча хӀинца муха ду? Стаг велча суннатехь муха ду? Стаг баккъал велли хьожу велча, и дукха сиха лийча а вой, марчо а Ӏачадой, дӀа ламаз а дой, дӀавулла иза. ДӀа муха вулла иза? Къилбехьа лахьта а доккхий. Амма дукхахволу болчара лахахь доккху лахьта. Суннат дохадо цара. КхидӀа, инзаре доккху нана латта а дохьий, оха нана боккху барз бо. 1 метр сов чурт духу. Иза бидӀат ду. Иза лелийна дац. Хьажа хьо цхьаллиг цхьа асхьабе вуй, радияллаху Ӏанху, инзаре боккху барза болуш, метр сов чурт долуш. Ахь цхьаъ гайта мила ву иштта? Я хьо царел веза ву, я хьо царел сийлахь ву, мичара даьлла хьуна иза? Хьо бусалба ву боху ахь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха веза боху ахь. Сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, дукха беза боху ахь. Церан ма дац и чурташ. Церан ма бац и берзнаш. Ткъа хӀинца сарча тӀе детта а буьйлабелла. Сарча тӀе детта а буьйлабелла. Иза аьлчи и бидӀат ахь саца ца дахь а, и ахь саца ца дахь а, и деба а дебаш дӀадоьду иза. Деба а дебаш дӀадоьду иза. Цундела и бидӀат сацо дезаш ду. Барза цхьана шанал совнах хила йиш яц. Коьрте цунна и корта болчу агӀор тӀулг буху, иза иштта и барзаллий кхин совнах хила йиш йолуш бац. Вай я цуьнан суннат лелош далахь, и дукха веза бахахь, и къобалвеш ву бахахь, цуьнга ийман диллина бахахь, цо диннарг дан дезаш ду вай. ДӀаваллар тӀехь. Велча кхидӀа хӀун до? Йо, и дӀавоьллинчул тӀаьхьа хӀун до? Декхар дуй хьажи, декхар дӀало. Весет дуй хьажи, весет кхочушдо кхоалгӀа дӀа. ТӀаккха диснарг доькху. Зудчун, ден, нан, кӀантан, йоӀан, йишин, вешин хьан хӀун кхочу хьожуш. Ткъа вай хӀун до? ЙоӀан хӀумма а ца кхочуьйту, марехь ялахь муххале а. Де хийцина хӀусамнана, масала, десте хиллехь, иза дӀахьажайо, тхан да дӀавели, хьо дӀайоло аьлла. Цунна кхочуш дакъа ду, цуьнан хьакъ дӀа ца ло. Иштта кхидӀа а, аьлчи суннат леладеш дац иза. Амма цуьнан меттиг кхиниг ду леладеш. И хӀун ду? Стаг велла а валале, и шел велла а валале, велла волу стаг шел велла а валале, цхьаъ, шиъ, кхоъ бежина схьайохьу. Ткъа стаг велла волу декъана тӀехь кхаа дийнахь буса хийра стаганна яа меа мегаш доццушехь. Цхьаъ, шиъ, кхоъ бежина схьайохьу, и уьрсе юьллу. Церан елахь яцахь, башхо яц, декхар гӀо хьан яцахь. ХӀинца стоьме биса кхаччалц, цӀазаме биса кхаччалц, бес-бесара мутт биса кхаччалца, яамаш хьайохьу тевне баьхкинчу санна. Буьйсанаш йохуш эцу нахехь Ӏа, гергара бай, хӀара дай, важа дай бохуш, эцу нахана ницкъ беш, шайн велла волу стаг вицво цу нахана. Шайн велла волу стаг вицво цу нахана. Цхьаболчеран да велла хуьлу, вукхеран кӀант велла хуьлу, вукхеран ваша, йиша, вешан цхьаъ велла хуьлу церан. И бала бицбеш кхин бала боуьйту цаьрга. И дӀаяамаш, и схьаяамаш. Тевне даьхкина санна. Шайн кадам бай, шайн далахь царна сом лой, церан дог хьастий, дӀагӀо, цаьргахь буьйсанаш ма яха, церан яамаш ма яа. Ас чай иштта моли, вуьшта моли ма баха. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь муха аьлла? Цхьаъ лулара веллачу хенахь, вало аьлла цо лулахочуьнга. Кечъе яам хьо царна, царна яам хьо. Цаьргахь бала бу хьуна аьлла, хӀунда аьлча яама я дог догӀур дац церан, бала бу цаьргахь, цхьаъ велла церан. Ткъа вай хӀун до, цуьнга яамаш йойту. И стаг валарца, цундела цуьнан коьрта чу доху. Бежана мичара йогӀур яра, мелла а йорах. Декхар хьаьнгара доккхур дара, иштта кхин дӀа а. Аьлча цу стегега бала боуьйту вай. И шен велла волу стаг вицвелла. Суннат мича дахана? И ду хӀокхо дуьйцуш дерг. Суннат Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаддитина ду. Стаг дӀаваллар, тезет латтадар, тезет кхаа дийнал совнах хьарам ду латтадан. Хьадисехь ма ду? Кхаа дийнал буса совнах тезет латто хьарам ду. Ткъа вай хӀун до? КӀирнах латто, шина кӀирнах латто, юха кеше бовлуш, юха 40 де даьлча, юха шо даьлча. И шадерриге жаӀар динехь болчу нехан хӀума ду. Олуш товш-м хетар дац и, дезар-м дац иза. Амма бакъдерг-м ду иза. Ткъа Дала муха боху: «قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي». Дахар, валар لله رب العالمين, Дала бохучу кепара. Ткъа мичахь ду аша лелош дерг Дала бохучу кепара хилар гойтуш? Дац дера. Цундела хӀун гойту? Суннат Ӏаддитинарш. Пайхамар веза боху аша, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ма вара стаг дӀавуллуш дац шо. Пайхамар веза боху аша, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ма гайтара стаг дӀавуллуш дац шо. ХӀунда леладеш ду и бидӀаташ? И яамаш, и буьйсанаш йохуш, и кеше бовлар, и гӀенташ хӀиттина, хьайн кадам бина сиха дӀагӀо. Стаг дӀавоьллина велла, хьайн далахь муха ле эцу нахана сом ло, дисина бобер хила там бу цигахь, я дисина цхьа миска да-нана хила там бу цигахь. Аьтто боцуш хир бу уьш. Хьайн цхьа ши сом лой, дӀагӀо, муха ле бала бу-кх шоьга аьлла. Чорпе яй баккхий, муха ле царна я яам. Цаьрга яам яа ма волу, церан стаг ма велла. ХӀинца эр ду хьан, хьо вон стаг ву. ХӀун дера хьоьга, нахе, хьоьга стаг велла йолу меттехьа тов ма хӀоттае аьлча, вон стаг ву. Ткъа и хӀоттош волу хьо мила ву? Стаг велла волу стаг волчу веана, цуьнга яамаш хьало, цуьнга бежнаш йойуьйтуш. И дийнахь буса хьийзош волу тӀаккха хьо мила ву? Хьан дог дуй? Велха меттиг боцуш вуьстуьйтахьа. Шадерриге юьхьиг тӀера йист кхаччалц бидӀат ду иза. ТӀаьхьа юханехьа заӀам доьшуш, кицина ахча дилла дезаш хуьлу. Лийчочун, кхечун, хӀокхунна шайн алапаш хӀиттина, я шайн цхьа мехаш хӀиттина. Иза шадерриге лартӀа хӀума дац иза. Стаг дӀаволлар фардул кифая ма ду. Аьлча цхьамма дича вукхунна тӀе а долуш, ца дича массарна тӀе а долуш. Ахча муха оьцур ду цу хӀуманах? Стаг лийчавар хӀора бусалба стагана тӀехь ма ду, бусалба стаг велли. И лийчавар хӀорана тӀехь ду. Бусалба стаг велли, и дӀаволлар хӀорана тӀехь ду. ДоӀа ламаз хӀорана тӀехь ма ду дан. Нагахь санна вай цхьаммо доӀа ламаз ца дой, велла волу стагана. Нагахь санна вай лийча ца вой, вай дӀа ца вулле, вай массарна а къа ду. ТӀаккха вай и дийриг ахча муха оьцур ду? Каш доккхург ахча муха оьцу? Лийчорг ахча муха оьцу? Муха ле а цо хьан марчо эца ахча дуй хьан аьлла, дацахь цунна дала дезаш ма дуй, цуьнгара хьан даккха дезаш ма дац, мехаш хӀиттийна Ӏаш ма бу. Стаг лийчорг хӀоккхул мах бу, дӀавуллург хӀоккхул бу, каш доккхург хӀоккхул ду. Дукхахьолахь каш-м кегийчу наха доккху, ахча а ца оьцуш. Юха заӀам доьшург, мичара даьлла и хӀуманаш? Уьш дац бусалба динехь, уьш дац ислам динехь, уьш шадерриге бидӀаташ ду, шайн соьмана юкъадаьхна а ду. Хазахетийла и хезчарна, халахетийла, бакъдерг и ду. Цундела боху хӀокхо, и элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀадаьккхина, дӀадайина и.